Wi? Ok? Zot kontan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, seki nou ti gete, nou ti gete enn tipe, ti ena bann sahaba ki zot pa ti al lager. Zot ti ena, nou ena apepre nef sahaba ki zot ti ena bann exkiz valab, oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot koumsa pa vini avek li, oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti deza donn zot enn travay pou fer, enn mision pou al fer. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti dir sa nef sahaba la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn zot sakenn enn share, savedir enn parti de bitin de ger. Sakenn finn gagn enn parti de bitin de ger. Me osi ki verti lager Badr. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena swa avek sa bann prizonie de ger la. Zordi nou pou koz konsernan bann prizonie de ger. E nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 70 prizonie li finn gagne dan lager Badr, e dan sa 70 la, ena de oubien trwa ki finn ena exekision. Bon, bien, nou ti dir, ti ena Uqba ibn Abi Mu'ayt e An-Nadr ibn al-Harith. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li opsion. Swa, premie, li gagn drwa, savedir amir larme, kan lager finn fini, sef deta la, sa sef ki responsabilite larme anba li, li ena swa. Nimero 1, swa li gagn drwa exekit bann prizonie. Deziem swa, li gagn drwa, savedir vann bann la, ouswa fer zot aste zot liberasion, savedir seki nou apel ranson, savedir li, li pou desid pri la, deziem. E konsernan Badr, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ki li ti fer, li ti pe pas kot bann prizonie de ger. Rasoul, kouma nou dir, li ti pe evalie bann la, li ti pe met enn pri lor bann la. Savedir, swa li touy zot, deziem, swa ranson, trwaziem, swa Rasoul sallam, li liber zot. E nou ena osi ki Rasoul sallam, pou li donn valer seki nou apel ledikasion, ahammiyatul ilm, linportans de ledikasion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li finn dir bann la koumsa, savedir ansegn omwin 10 parmi, savedir bann abitan Madina, montre zot lir, savedir samem li pou pran kom zot ranson. Mintnan, Rasoul sallam, avan li rant dan Madina, li pa ankor rant dan Madina, li. Letan li pe, nou ti dir ki apre lager Badr, Rasoul sallam finn fer 3 zour dan Badr, li finn anter bann shuhada, li finn osi anter bann kafir, kouma Abu Jahal, kouma Umayya bin Khalaf ki finn mor sir plas, savedir Rasoul sallam, li pa finn kit zot koumsa mem. E apre sa, Rasoul sallam, bann prizonie pe rantre dan Madina, a se moman la ki mo finn krwar zot. Mintnan, letan bann la zot pe fann sa rimer la, ti ena enn lot rimer ki fane dan Madina. E sa rimer la, li fane parmi bann Zwif avek bann mounafik. Donk, ki rimer zot ti fane, ki mousalman finn perdi lager, e ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mor. E nou pou trouve ki se pa, nou trouv plizier fwa, plizier plas dan listwar de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou trouv ki zot fann sa rimer la, nou konn ale dan lager Badr, avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li rant dan Madina, nou pou ena li osi dan lager Uhud. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, nou dir, zis de prizonie ki finn donn, de oubien trwa prizonie ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord pou exekit bann la. Donk, ki fer, ki sazes ki ena konsernan exekision bann la? Enn, li montre zot ki Lislam enn relizion serye, sa, to pa vinn badine avek sa relizion la. Sa enn. Deziem zafer, enn zafer ki bien inportan. Kan nou ti koz konsernan bann ki ti pe gagn persekision dan Madina, kouma Bilal ibn Abi Rabah, kouma Soumayya, kouma Ammar ibn Yasir, et cetera. Donk sa, bann dimoun ki Rasoul finn fer exekit zot la, enn, zot ti montre zot lennmite ouvertman, zot ti, enn dimoun kan li ena enn monti, sa definitivman, li pou rod mont lor so seval, tann enn prizonie, li pou atas li, kikfwa li pou bat li kout fret, li pou pous li, li pou tortir li, et cetera. Bann la, zot pa finn fer sa nanye, Rasoul finn defann zot pou tou sa bann prizonie la. Deziem zafer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la finn rant dan Madina aster la, bann Zwif ek bann mounafik, savedir zot inn dekouyone. Zot pa ti expect ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer viktwar. Sa enn. Deziem, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apartir la, li montre seki nou apel enn military force dan Madina. Ek osi dan avwazinaz, savedir pa badine avek bann mizilman. Zot enn lafors, pa pran zot. Avan sa, avan li rantre, nou ti dir ki ti fini distribie rises. Semenn pase, nou ti koze kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti distribie bann biten de ger dan lager Badr. Nou ti dir ki li finn pran enn sinkiem pou Allah Taala ek so profet, ek leres, savedir 80%, li finn diviz li ekitableman avek tou bann sahaba, radiyallahu anhu. Mintnan, konsernan bann prizonie la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann ki, va dir, finn kaptir zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn zot li. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met enn pri, li dir bann-la koumsa, zot mizer dan Madina, savedir pa nek liber zot koumsa, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met enn pri. Apre sa, li finn dir zot koumsa, ki napa liber zot, kouma nou dir, gratwitman. Mintnan, parmi bann prizonie de ger, ti ena seki nou apel Al-Abbas. Al-Abbas, kisannla sa? Se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so tiatia. E li, seki li finn dir, sa, Al-Abbas so version. Li pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn, nou ti dir ki ena enn parti bann mizilman ki zot finn aksepte Lislam, me ki zot finn sorti mukrihan. Mukrihan, savedir avek degou, avek detestasion, me selman sa gro presion ki ti ena dan Makka par bann kafir, par bann elit de Quraysh, savedir zot pa finn, bann-la kapav dout zot ki zot finn aksepte Lislam, et cetera. Savedir, pou evit sa, savedir bann-la ki zot finn fer, zot finn sorti. Donk, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv Al-Abbas, e la, li montre nou enn lot zafer osi, seki nou apel konpasion, delikasi. Bann-la, lamour ki zot ti ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba radiyallahu anhu, zot ki zot finn fer, zot ti pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki zot pou liber Al-Abbas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn refize, li dir koumsa non. Savedir, e la, li montre nou enn lot zafer, savedir, tou bann ki zot finn kaptire, se bann-la zot prizonie, savedir zot bizin gagn pas par sa tretman prizonie, malgre ki Lislam finn donn zot enn bon tretman. E deziem, nou trouv enn zafer ki tou bann prizonie, bann sahaba ki zot ti pe fer zot, bann sahaba dan Madina, pli boukou zot ti pe manz tam zot. Apre, ti ena enn tipe bann bon manze, kouma dipin, kouma laviann, et cetera. E bann-la ki zot ti pe fer zot, zot ti pe donn sa bann prizonie la. Parfwa, kan ena dipin, kan ena laviann, sipa zot egorz enn mouton, oubien zot finn egorz enn samo, zot ti pe donn bann-la priorite lor zot mem. Savedir, mazine, prizonie ki zot ti pe fer, zot manz tam e zot donn prizonie la laviann. Savedir, nou pou trouv, sa si ankor bote de Lislam, e nou pou trouv, mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, li finn gard enn prizonie, savedir kot li. Donk, azordi zour, fer koumadir nou dir ninport ki pei, ouswa kan nou remont dan listwar, nou pa pou trouv ki enn lerwa, ouswa enn gouverner, li finn pran enn prizonie, li finn gard sa kot li dan so lakaz, apre sa, li pe, koumadir, limem personelman pe donn prizonie la tretman, pe donn li so manze, pe donn li bwar, pe okip li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn fer sa. Mintnan, nou retourn avek Al-Abbas, radiyallahu anhu. Donk, Al-Abbas, li, letan li finn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, koumansman nou ti dir ki ti ena enn tipti Ansar ki finn kaptir li, li finn dir avek sa tipti Ansar la, li pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumsa ki pa li ki finn kaptir mwa, savedir li pe gagn onte, parski li ti enn dimoun ki bel, amenn iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena enn lalwa dan fiqh ki nou dir, al-hukmu ala zahir. Savedir, enn dimoun, kan to pe get li, se seki to pe trouve aparan. Se to pou ziz lor sa laparans ki ena. Donk, laparans ki ena, bann-la zame zot finn gagn nouvel ki Al-Abbas, li enn mizilman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer li peye parey. Li finn fer li pey pou li, pou so, ti ena so garson, Aqil, ki ti vinn lager ansam avek li, dan so bann neve, et cetera. Donk, Rasoul finn fer li pey pou li e osi pou so bann neve. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Mo pena kas." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Kot kas ki to ti kasiet avek Ummul Fadl?" Donk, la ki'nn arive, li bon nou konprann zafer. Avan lager Badr, avan Abbas pe sorti pou al lager, li finn pran so madam. Lontan, bann-la ki zot ti pe fer, zot ti pe gard bann kas osi dan dezer. Savedir zot ti pe met bann gran reper dan dezer, zot fouy bann trou, apre sa, zot anter kas la. Savedir si arive, misie madam sa, li pe dir avek so madam, ki si arive mo finn mor, ala, tel som larzan, sa pou nou, sa pou nou bann zanfan, sa pou twa, et cetera. Li pe explik Ummul Fadl, so madam, kouma pou fer distribision sa bann rises la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul dekrir sa evennman la avek li. Li dir li koumsa, kot sa bann kas, kot twa ek to madam, zot vinn kasiet dan dezer, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn li sa plas la. La ki'nn arive, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li sa, li dir li koumsa, mo kone ki to enn profet, e Abbas ki li finn fer li, li finn aste so liberasion. Mintnan, kan bann la ti gagn li, ti ena kelke, apepre 20 ounce larzan avek li, ki bann la zot finn konfiske sa, parski li enn prizonie de ger. Apre sa, plis li finn bizin peye ankor ranson pou li aste so liberte. Donk, Allah Taala finn revel konsernan Al-Abbas, Allah Taala finn revel enn ayat Koran konsernan li, kot Allah Subhanahu wa Taala, li finn revel dan soura Al-Anfal, ayat 70, kot Allah Taala pe dir koumsa, si ena dibien dan li, Allah Taala li pou donn li, ya'lamillahu, si Allah Taala li kone ki ena dibien dan li, Allah Taala pou akord li dibien, savedir Allah Taala li pou liber li, pou trouv so semin sorti, et cetera. E par devan, nou pou trouv ki Abbas li, li ti enn dimoun ki bien, bien ris. E pou sa 20 oukiya, li rakonte par devan, li dir, Allah Taala finn donn mwa plis ki 20 esklav. E li dir, li ti kontan pou, koumadir, zour Badr, li ti ena plis ki sa kas ankor, ki sa ki va dir, bann la ti pou konfiske, parski li kone kan Allah Taala ti pou retourn li, Allah Subhanahu wa Taala ti pou retourn li plis. Apre sa, Abbas ki finn fer la, kan li finn fini pey so ranson, savedir li finn reproklam so lislam, parski li montre ki li sinser ladan, ki vremem li ti mizilman. Li finn retourn, Rasoul sallam finn avoy li Makka. E li pa ti kontan ditou ki bann la zot kone konsernan so lislam, li finn kontign gard so lislam an sekre, ziska ki finn ena Fathu Makka. E laba ki li finn fer, Al-Abbas li zwe enn rol ki bien inportan dan lislam, enn rol ki bien determinan. Savedir ki li ti fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ant li ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touletan ti ena bann korespondans. Savedir, li ti pe donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tou bann nouvel konsernan ki pe arive dan Makka. Savedir ki pe arive dan Makka, ki bann la pe fer, ki bann la pe plan. Savedir nou pou gagn, par exanp, lager Uhud, lager Khandaq, et cetera. Savedir li ti pe anvway bann mesaz an sekre a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir so rol ti bien determinan pou lislam. Mintnan, nou get enn lot dimoun ankor. Enn lot dimoun ankor, se ki Abul As ibn Rabia. Abul As ibn Rabia, ki li ete li? Li se zann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa li pa ti ankor amenn iman sa ler la. Sa enn. Deziem, li ti marye avek tifi, gran tifi de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn kaptir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tifi, sete li finn marye avek Zainab bint Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E li, par devan, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li demann ranson, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li montre li ekitab anver zot tou. Mazine, bann sahaba ki zot, zot ti ena Al-Abbas, savedir prizonie pou zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn aksepte ki zot liber li gratisman. Savedir, lalwa, kouma li dir, li pou zot tou. Savedir, montre nou lazistis de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Deziem zafer, se ki, konsernan li, Al-As, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann ranson, so tifi finn ramas inpe kas pou li. E osi ki li finn fer, Zainab, li finn anvway, kouma li dir, ti enn batana, ti ena kouma enn brasle an lor, ki so mama ti donn li. So mama se Khadija radiyallahu anha. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv sa brasle la, sa batana, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn arive, li finn emosione. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn emosione, savedir la, kouma nou dir, se tou enn recall, tou bann memwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena avek Khadija. Mintnan, mem ziska azordi, ena enn kiltir ki enn mama, enn papa dan zot lakaz, kan zot tifi pou marye, zot pou fer enn tipe bizou pou li, sepa har, bag, batana, et cetera. Kab. Donk, pou li osi parey, Khadija. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer la ki li finn fer la, premie zafer, bann la finn trouv so fizionomi. Savedir, figir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn sanze, li emosione kan li finn get sa. Li ena enn seri bann memwar. Petet Rasoul sallam pa finn rakont bann sahaba, me selman, bann la letan zot pe get vizaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn trouv sa. E li finn demann bann la ki va dir zot kapav fer enn konsesion pou sa soz la. Sa, li finn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn amir, la enn zafer extraordiner ki li finn fer. Se ki li pa'nn donn bann la lord, li pa'nn dir bann la. E si li ti dir bann la, zis bann la san ki ti dir zot. Bann sahaba, sa lamour ki zot ti ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti bizin zot. Zot ti pe fini konpran, zot ti fini lir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan mem touletan zot ti pe fini dir li. Rasoul sallam finn donn zot sa opsion la. E definitivman, bann la, zot touletan zot finn swazir opsion pou pler Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa diferans ki ena ant sahaba avek bann lezot dimoun, mem avek bann lezot mizilman. Boukou dimoun, zot kapav dir, zot kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot asire Rasoul. Me selman kan nou pou get dan sa bann dimoun la, zot bann aksion, zot bann parol, dan lapratik, nou pou trouv toutafe lekontrer. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li finn retourn li, li finn retourn Zainab sa bizou la, e li finn liber Abul As, li finn les li ale libreman. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn kondision avek li. Ki kondision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn mete avek li? Se ki li anvway Zainab a Madina, ki li finn aksepte. E la, li bon nou konpran zafer, Abul As, li ti enn moushrik sa lepok la, me selman zame li finn koz ditou ni kont Lislam, ni kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn randevou avek li. Rasoul finn avoy de sahaba. Savedir pou ena enn zour, pou ena enn ler, pou ena enn plas andeor Makka, ki li finn fer, savedir pou ki li pou anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so tifi avek bann la. Avek bann la, savedir bann la, zot pou pran tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tifi Zainab, zot pou amenn li an sekirite dan Madina. Mintnan, nou get ankor bann lezot ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann lezot prizonie. Donk, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie zafer, se ki li finn donn bann la lord pou tret bann la bien. Deziem, ena enn parti ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann a bann abitan Makka pou donn ranson, savedir pou liber zot, savedir pou amenn, avoy zot kas. E ena enn lot bann parti ki zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot, montre bann la lir. E ena enn lot bann lezot ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn liber zot, savedir koumsa mem, san kondision. Mintnan, nou fer enn dernie, enn trwaziem, parmi bann prizonie de ger la, e lot semenn ankor nou pou kontign ankor lor bann prizonie de ger la. Ti ena enn lot ki ti apel Abu Uzza, Amr ibn Abdullah al-Jumahi. Nou va dir Abu Uzza, Amr ibn Abdullah al-Jumahi. Donk, li ti enn dimoun mizer. Li finn sipliye Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou liber li. E la, li bon nou konpran enn zafer. Tou bann ki, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam se Nabiyur Rahma. Se enn profet ki ena boukou pitie. Tou bann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn libere, li finn met enn kondision avek zot. Ki sa kondision la sa? Se ki zame ki apel zame zot pou lager kont Allah ek so profet, zame ki apel zame zot pou lager kont Lislam. E tou bann ki finn libere, zot finn tom dakor avan konsernan sa kondision la. E li finn dir Rasoul, ya Rasoulallah, to kone ki mo pena okenn dibien, to konn mwa depi dan Makka, mwa enn dimoun ki pov, mo napa nanye, et cetera. Li finn tir boukou bann pretex avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn dir, li finn liber li lor parol. Kondision, to pa lager kont mwa, to pa lager kont Allah, to pa lager kont Lislam. Si to anvi res enn kafir, to anvi res enn moushrik, sa li to problem sa. To anba kont Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman to pa vinn lager, kan nou, si arive bann la, bann pou re ena lager avek nou, donk li finn aksepte lor sa kondision la. E la ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lager Uhud. Dan lager Uhud, li finn revinn lager ankor kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E la, nou tou nou konn enn kiksoz ki nou dir, enn dimoun li pa gagn pike dan enn trou de fwa. Savedir, sa expresion la sorti la, pa parti li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre lager Uhud, letan finn gagn li, li ti vinn, Rasoul sallam regagn li kaptif ankor. Savedir, li ti kaptif dan lager Badr, li ti kaptif osi dan lager Uhud. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti exekit li dan lager Uhud la. Parski ki fer, Rasoul sallam ti met enn kondision avek li. Ete, se ki to pa lager avek Lislam. Savedir, Lislam, se vinn, to pa vinn badine. Nou finn pran enn angazman, nou liber twa, nou dir la kondision to pa revinn lager kont nou, savedir to sipoze onor to langazman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, mo pa le ki demin, bann dimoun dir, mo finn desevwar, mo finn, kouma dir, mo finn fool Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, de fwa. Inshallah, semenn prosenn ankor, nou pou kontign konsernan sa bann prizonie de ger la. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.